Hello, my beautiful people. How you guys doing today? I hope you guys are great. Let me reduce the sound of this AC because what I'm about to say right now, e dey pain me. That is why I have decided to be on my own. You see, for this industry, for this whole industry, I don't think I want to be friends with anybody again. Because I don't understand. Any small thing, na dem go dey find Destiny trouble, na dem go dey find my trouble. But when I say one thing now, it will be like, no, anything wey dem no associate with my name now, no, now it will not go well. That is why they're always looking for my trouble. Okay. Few days ago. Hello everybody, una welcome back again to my YouTube channel. Our Nollywood actress Destiny Etiko don come outside for social media to come expose im colleague wey dey call Ruby Ojiafor. So my people, make I let una, make una watch the video. Then the video wey be say the Ruby, the Nollywood actress wey be say she dey come about for social media dey talk about, she come respond to this particular video. I go let una watch this Destiny Etiko video, and I go watch the response wey be say the Ruby respond to Etiko. Then I come back, come give una the rest of the gist. A few days ago, Ruby Ojiako sent me a message. Sorry. Destiny, I don't know what you're feeling like. Destiny, na this industry we dey o. I don't know what you're feeling like. Eh? You dey do all your production since. You never for one day call Ruby say, but you gonna do me sister, sister. That means you don't want my progress. Yeah, you're calling other people. You bring people from Lagos. You do this, you do that. I said, but Ruby, you are so busy. Ruby, you dey too busy now. You go carry 10 jobs at the same time. I don't have patience for that. I mean, yes, I'm an actor, but yeah, for right now, I'm more of a businesswoman. Na business I dey do. I do more producing than acting. I do more of my personal movies now. I hardly work for anyone. But I will call you for job. You waste time. I was just telling somebody, the fact that Ruby is doing this, it's her choice. You know, I wanted to use her for one production, and that was what she told me. Ah, since I go come, since paying money. My own colleague, are you not supposed to at least say, oh, since my money is this amount, or let me remove this for you? When I was traveling, you told me it was your birthday. I had already gotten to the head bridge. I was heading down. It was Christmas period. I was going to see my mom. I had to turn back, and I came and showed you love. That's because of how clean my heart is towards you. What did you do, Ruby? What did you do? You told me to pay you, that you're gonna be on my set that morning. I paid you, Ruby. Did you come? I only told you. I told somebody that knows you. I dey fear you. Who you be? Now, I don't. My girl, I no sabi talk too much. I no sabi. You no make me. If you make me vex, na one slap I go knock you for face. You go turn red. No be too much talk. So because I don't like to banter words with anybody. So it is best I don't even start, because my bantering words with you is to slap craze comot for your body. I don't mind. It does not matter whether you senior me or not. I go slap better craze comot for your body. You understand? So now, as an actor and my colleague, I gave you the respect. Oh, you've been there before me, blah, blah, blah. I called you. I paid you for a job. You did not remove 1 naira for me, Ruby. So I now told someone that is close to you, please go and tell your friend to refund my money. Refund my money since she's not available to shoot my film. My dear, it was very easy for you to send account number. So it should be easy for you to say, oh, come on, Destiny, I am sending it back. You send my money. Yes, send my freaking money. You dey call 700,000 naira. Wetin you call 700,000? 700,000 no be anything, abi? Give me back the money I paid you. Ruby, you opened your mouth. Ruby, you opened your mouth to begin to spew nonsense because I say you should give me back my money. So I don enter problem. Say, I say make I bring my colleague, make we take shoot film. You see why I don't have time for una? That is why I don't have time for you people down here. I don't. Because anything Destiny does, ah, no, no, no. It's always a problem. Na dem dey find my trouble o. But now, when e reach my own turn now, e be like say na me go dey find trouble. Because I'm a very vocal person. I no fit vex for person, carry am for mind. Bros, babe, if I dey vex for you, you go know. I'm not a pretender. And that is why when I find out the kind of person you are, I remove you from my life because I'm a realist. I'm a Leo. Google about Leos. We have the most beautiful heart in the world. We will not dey take nonsense. Ruby, you dey mad? How many thousand copies you dey sell? You dey craze? Now this morning, nine person come dey send message to me, tell me say Ruby come Facebook dey shout, say go deal with me. Enter rain, say they call me. Abeg, wetin be this place wey we dey shoot? This is back of cabinet number 12, Amadi Crescent. Number 12 Amadi Crescent, back of cabinet. Ruby, na there dey, come beat me. Come beat me now. I swear to God, Ruby, if you no carry all your teeth, if you no carry them like this, comot for this place. No say my name no be Destiny Etiko. People say you dey mad, you dey craze. Craze dey worry you for head. Eh? In Apuala. Me even responding to you sef, I just dey make you feel important. But I must respond to you because you dey stupid. Ruby, you dey craze. Ruby, you dey mad. Ruby, eh? Ruby, eh? You be alright, pawpaw. If not because of your beautiful daughter Royalty, eh? I for no wait make you come. Come to no, na the Amadi Crescent I dey come. I for no wait make you come. I go just come your house early morning like this, bring you out, flog you like small pikin. I go flog you well, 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 so that next time you don't joke with people who, from their heart of hearts, brought out their money to support your brand. In Apomeme. Are you crazy? No, go and ask about me. Don't come out on the rain and be doing go, go, go. You shout finish, you come here. I don't give you my address. Ruby Ojiako, come. I am waiting for you. And woe betide you if you no come here. If you no come here, now, in fact, I swear to God, now you go collect last last. This one you come out, they say, why this person? I want this. I go beat craze comot for your body. Animal. After Destiny Etiko make the video wey be say she make, the reply wey be say Ruby take reply Destiny Etiko, na be this one. So make I let una watch the video, then I will come back come tell una the secret wey be say e dey behind this saga wey be say e just dey trend for social media between Destiny Etiko and Ruby. Na me, oh, na me wey be showstopper worldwide, wey the whole world know. When dem know say my own grace sef dey enter my head. Eh? Now Destiny Etiko get mind dey talk about me. Hey, she say anywhere she see me, make I ready go fight. Omo, I no fear, I no fear, I no fear. Rain dey fall, but I go enter this rain go find am. Destiny Etiko, anywhere you see me, dey run. Because na like I go lift the struggle. I go lift her like this, eh? That her nyash, eh, if I don't point her to the left. When I know say my name is Ruby Ojiako, I dey run for her. Over this people. I go run for her. That one I tell her. Tell Destiny Etiko, anywhere I catch her. See, see, level. It's level. You know what they want that thing. Anywhere I see her, I deal with her finish. I'm not scared. I don't want no. I don't want no. Like this now. Now she I dey run, dey run for. I dey run. Now she, because if I no catch her today now, she go talk say she no talk am. If I no catch her today, Destiny today. So my people, after this saga between Destiny Etiko and Ruby, Destiny Etiko come come outside for social media, come write say na prank. Make people no take the rant wey be say she rant come outside for social media serious. So this one so go let us know say no be every matter wey be say concerning celebrity, wey be say relate to saga, really be true. Some just dey do am for underground, make e be say their name take trend, because for this modern day and age, as far as this internet and social media is involved, na currency, the new currency wey be say e dey now, na be popularity. So my people, anything wey una get for the matter, make una leave am for the comment section below. No be every celebrity matter e be say we dey take serious, because they get in their agenda wey make am be say they dey come outside for social media to take do the things wey be say e hungry dey to do. So if you never subscribe, make e be say you try to subscribe until I see una for my next video. Bye bye.